Este video será la continuación del que hace unos días publiqué, pues al parecer, indagando más en el asunto, hay una prueba de que este caso necesita ser más enfocado e investigado por muchos de nosotros. Una prueba más que, sin duda alguna, nos hará pensar a todos. Como bien pueden recordar, Helmut Piolo es un perfil extraño de Facebook que ha enviado audios e imágenes a algunas personas. Y quien ha estado muy al pendiente de esto es la youtuber Lola Masacre, de quien, por cierto, encontrarás links a sus redes sociales en la descripción. Ella es quien sigue de cerca este caso. Nos Ronconcita. mostró